baeng liuz gorngv cetv gaux sorc liuz maaih nduqc mbaa tor nzongx aqv. Meih nyei bungx wuov zong gaax deix naaiv mbaamz baengh nyei yaangh naaiv. Naaiv mbuo njiec beu ga'naaiv mbiauh. Cơm đi không? Naaiv mbuo haiz mbuo dorh yaang duqv mbuo cuotv taux naaiv mbuo mbuo nzuonx mi'aqv laac. Gorngv deix gauh cuotv nyei. Gauh cuotv.